Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambinoolu. M be moo bee kontoŋ na too niŋ kontoŋ na, aniŋ ali baadiŋ maaloo Hamza Bayo. M bota Ɲamina Sotokoy le, kay m bota Ɲamina Sotokoy le. Kontondiroo koolaa, bii n lafita kuu la kacaa la, a kuwo ɲiŋ daal a ye n niyo kuyaa le, be pare a balafaa warata, because niŋ i ye a je a ye n niyo kuyaa, hani Islaamoo to, Islaamoo faŋo maŋ soŋ wo la. Because niŋ i ye a jiibee waatoo doo, i ka kumoo doolu moyi, wo le ka i jaakali le, a ka i waaru, a ka a yitandi i maarii la ko saayiŋ woto i ka duniyaa bo mu fo a siita naŋ ne. Because ite fondinkee muŋ ye a loŋ ko i niŋ moo benta, mostly kewo le ka tara i ye a fo la musoo ye lafita i la. I ye lafi sunku doo la, wandi diŋo, i ko lafita, a ko i ye haa lafita i la le, i niŋ a ye tara kambaaniyaa niŋ sunkudiyaa la. Ali ye tara wo la sanji 1, sanji 2, ali maŋ futuu, ite maŋ a futuu, bari kuu dunta ite niŋ wo dindiŋo ɲiŋ teema, kuu dunta ite niŋ wo sunkutoo ɲiŋ teema. Saayiŋ wo kuwo muŋ dunta ali teema, ite maŋ naa a futuu, a ye taa fo a ye futuu moo doo ye, a ye taa fo a ye futuu kee doo ye. Futuu siti baalu ye ke, kuu baalu ye ke. I ye a samba a keemaa yaa, a niŋ a keemaa be ɲoo kaŋ. I la moolu naata i ko ko i ye a tara le, i ye a loŋ i ka a je Gambia fanaŋ moolu ka wo ke le. Wo fanaŋ mu kuwo doo le ti. I ye musoo samba a keemaa yaa, somandaa juunoo, i ye wuli, meeroolu ye wuli niŋ paanoolu niŋ fonkoolu baraŋ baraŋ, muŋ ne keta, i ko ko haa, i ye a tara le. So wo daal maloo wo be ɲaadii le, wo diyaamoo siyaata. So i ka a faamu de. So n na musoo meeroolu ye wo siifaalu ke, i ye i la dooni ke, warantoo wo kuwolu keta daal. Saayiŋ i ka naa kambaanoo doolu je, i ka a fo moolu ye, hey, i be faniyaa la, i maŋ a tara, nte ye ɲiŋ loŋ musoo ti le, nte ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ dunta n na teema le, n na sunkutu kotoo loŋ. N ko hani a tara i la sunkutu kotoo loŋ, a taata fo a futuuta kee doo le, hani a tara muŋ ne dunta ite niŋ a teema, niŋ i taata i ko i ko i ye a tara le, ite ye i daa muta, ite kewo ɲiŋ kanta, i ka a fo moo doolu ye ko, haa, ɲiŋ maŋ ke, i maŋ a tara, i ye a tara le, i maŋ a tara wo. Ite la haaju te wo to, bari saayiŋ ite taata muŋ dunta ite niŋ a teema, wo taata le a tambita a banta, ite ye i dee. I dee baŋ kanta i ye wo saata moo doolu ye, wo maŋ ke ite la business ti saayiŋ. Bari hani ite maŋ futuu, muŋ dunta ite niŋ ate teema now, it's past tense, wo tambita le. Kee doo naata a je wo ye a futuu. So ite la business te wo to ka taa ka a fo moo doolu ye ko haa, ɲiŋ keemaa maŋ a tara teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, ite ɲanta i dee la le. Because wo ɲanta ke la ite maarii ye maloo le ti, wo ɲanta ke la ite maarii ye siloo le ti. Wandi diŋo muŋ ye a loŋ i taata i ye a londi musoo la. Ite maŋ naa wo futuu, fo doo ye wo futuu. Wo la futuwo be keeriŋ a la, moolu be seewuriŋ a la, moolu be kontaaniriŋ. Ite ka naa loo kenebaa to, i ka a fo moolu ye ko haa, i maŋ a tara because nte ɲiŋ dunta n niŋ a teema le. Wo ɲanta ke la ite ye maloo le ti. Bari i maŋ ɲaŋ na loo la kenebaa to i ka wo yitandi moolu la. So moolu munnu ye a loŋ i ka wo kuu siifaalu ke, ali na feere ke noolu bula baŋ. Because i ka wo muŋ fo wo ma, wandi baari musoo loŋ, wandi sister loŋ. Mandinkoolu ko kuu te n faŋ na, bataa te jee baŋ. I faŋo ye i miira baŋ, niŋ a tara misaali fee, moolu ye wo ke i la sister la, i naata a moyi, a be looriŋ moolu kono, a be a fo la, i be muŋ ne feel la? A te diyaa la i ye. So, ali naŋ hakiloo tu wolu to. N faŋolu ka a kari n faŋolu la baari musoolu tiɲaa, n faŋolu ka a kari n na sisterlu tiɲaa society kono. N ko, musoo kana soŋ jawoo la a la, waranto kana kuma fo a be muŋ be a tinna kee doolu te ɲaŋ na a la, waranto hadamadiŋo, ali na wolu siifaalu bula baŋ n na society kono. N ka a kari kuma fo moolu ma muŋ ye a loŋ ko a la makaamoo be moolu bulu ɲaamiŋ to, waranto a la darajoo be moolu bulu ɲaamiŋ to. Kuma be kuma to, niŋ i ye wo fo moo ye, i ka a la darajoo talaa le. Because i ka moo je a ka moo doo muta, a ka a futandi palaasoo doo be palaasi to. Niŋ a naata kuma be kuma moyi a la karoo la, niŋ a tara a ye 100% ne soto a ye, wo 100% ɲiŋ a ka a talaa le, nte ye kaari muta moo kendoo ti, nte ye kaari muta teŋ, bari bii wo niŋ a moyi le kaari ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. So, wo ye sikoo muŋ ke wo la, aniŋ a ye a muta palaasoo muŋ to, aniŋ a ye buuɲaa niŋ horomoo muŋ ke a la, i si wo talaa noo wo sondomoo kono le. So, ali na feere ke n na bori wo kuu siifaalu la. Ntelu mu misilimoolu le ti, n ka a kari ɲoo dooyaa, n ka a kari ɲoo la, n ka a kari ɲoo tiɲaa. Fondinkewolu, ali n ka a kari n na sisterlu tiɲaa, n na sisterlu, ali n ka a kari n na brothersoolu tiɲaa. Naŋ muŋ dunta muŋ niŋ muŋ teema, wo ye daa atelu dammaŋ teema, naŋ futata Ala ye a laakira, wo si daa seneyaa. Bari kana tiɲaa society kono. Because niŋ ite ye a fo moo doolu ye ko haa, nte ye ɲiŋ loŋ musoo ti le, doolu te i dee la, hadamadiŋo doolu daa maŋ caaboo soto, doolu daa maŋ mara. I si a kumoo saataŋ saataŋ, i ye a saataŋ saataŋ, fo sunkutoo ɲiŋ faŋo tooyaa, a tuloo ye taa a moyi. Waranto i si a saataŋ saataŋ, i ye a saataŋ saataŋ, fo kambaanoo ɲiŋ muŋ ye wo sunkutoo futuu, a ye wo kumakaŋo ɲiŋ moyi. So, wo kuu siifaalu, ali na wolu talaa. Musa, sorry, i ka nte la ɲiŋ domandiŋ. Wo kuu siifaalu, ali na feere ke n na wo siifaalu bula. Wo doolu maŋ beteyaa. So n faŋolu la sistersolu, n ka a kara wo kuu siifaalu ke, n na muŋ niŋ muŋ teema, wo tambita le. Because niŋ i ye a jiibee saayiŋ a siyaata le, i ka moo je le, hani a futuu musoo niŋ a futuu kewo, muŋ ka duu teema, niŋ i fintita banta, i ka tara a saata le. I si kewo moyi, kewo doolu, i si doolu moyi i be a fo la, waraŋ i si musoo moyi a be a fo la. Moolu ka a fo, kaari wo mu ɲamaaloo le ti, kaari wo mu ka malu, waraŋ kaari mu fonkoolu ti, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Kaari mu, komi i ka a je a ka tara saatoo to waatoo doo, musoo doo bi jee, niŋ a naata a si ɲiŋ feŋo doolu duŋ moolu yaa, ɲiŋ kelendi kuwolu, wo siifaalu. Wo maŋ kasiyaa. Wolu doolu ka ke moolu le ka a fo, haa, a doolu le wolu ti, n na cosaani kuwolu le wolu ti. Wolu doolu te problème ti. Bari i futuu kewo muŋ dunta i niŋ wo teema, kanta moolu kono kene baato i ka sii ka a fo, waranto social media ka a fo. Hani sunkutu kenseŋo faŋo muŋ dunta i niŋ i la sunkutoo teema, i maŋ ɲaŋ na sala sii la moolu ɲaateloo la i ka a fo. At least Islaamoo faŋo muŋ ne dandi, ko niŋ i be kumoo fo la moo ma, a ye ke kuu kendoo ti. Niŋ i ye kuu jawoo loŋ, i ye i deyi. Because a jiibee, muŋ na i ko hani musoo niŋ i niŋ a talaata, kana kuma jawoo fo a ma muŋ ye a loŋ ko a be a tinna ko kee doolu ɲaa te naa tiliŋ na a la, waranto kee doolu te naa futuu la because of ite naa loo talaa i ka kuma jawoo muŋ fo a ma. So ite ye i deyi, musoo fanaŋ kana kuma jawoo fo kee ma muŋ be a tinna ko a la futuwo be koleyaa la society kono. Bari saayiŋ niŋ i naata a jiibee, nte moolu le ka tara ɲoo siiɲooyaa, n ka a tinna ko pour ka sii society faŋo kono a ka koleyaa. Hani kuu jawo kiliŋ keta i bulu, niŋ moolu ye wo loŋ, niŋ moolu be i la kumoo fo kaŋ, dukare, wo mu ye a la ɲiŋ ne ke jana, wo mu ye a la ɲiŋ ne ke jana. Ali i daa muta, i la haaji te wo to. Niŋ moolu be moo la kuma kendoo fo kaŋ, kana naa i ye kuma fo jee muŋ be a tinna daal, a la wo kuu kendoo faŋo, moo doolu ye a muta daameŋ to i be a bondi la jee. Because saayiŋ a siyaata n na society kono. Moolu ka moo muta a ke moo kendoo ti. A ka a tara moo kendoolu fanaŋ mu, bari kuu kiliŋ muŋ ye a loŋ ko wo le tiɲaata a bulu, a ye mistake kiliŋ muŋ soto. Saayiŋ moolu ka lafi ka a tiɲaa wo la. Wo maŋ nafaa soto. Hadamadiŋyaa bee mu naasoo le ti, hadamadiŋyaa bee mu mistake le ti. Niŋ moo mistake ta a ye kuu jawo kiliŋ ke, wo kana a tinna a la kuu ɲimmaalu, niŋ moolu be wo fo kaŋ, ite naa ye dukare, way, wo mu ye a la a be teŋ, wo mu ye a la a keta teŋ, a keta teŋ. Ali naa wolu bula, wolu maŋ nafaa soto. Niŋ moo wo moo ye muŋ ke, wo be i niŋ Ala le teema. Bari saayiŋ niŋ ite fanaŋ taata i siita kafoo kono daa wo daa, i be wo kuma jawolu fo la a ye muŋ ke, mulu ye a loŋ maybe laɲinoo le keta a bulu, wo keta a la, wo keta a bulu. Ite be wo fo la. Saayiŋ ite fanaŋ be i faŋo junuboo siyandi kaŋ ne. Because muŋ ne kooma kumaroo ti, i be kuma kaŋo muŋ fo la moo ɲaa la, niŋ a be looriŋ, i be kumoo doo fo kaŋ moo kooma, niŋ a be looriŋ i te wo fo la a ye. Wo loŋ kooma kumaroo ti. I ko hani kuu kendoo faŋo muŋ ye a loŋ ko moo ye a ke, niŋ i be a fo la, i si a fo ɲaa ɲaama, muŋ ye a loŋ hani a be looriŋ, a be lafi la ka a moyi wo ɲaa. Bari ite moo ye kuu kendoo faŋo ke, bari ite be a fo la, i ye a fo ɲaa ɲaama, muŋ ye a loŋ ko a maarii faŋo te lafi la a la wo fo ɲaa siifaa la, i ye a kafu, hani a maŋ a ke ɲaamiŋ to, i ye a fo wo ɲaama. Wo faŋo maŋ beteyaa. Niŋ moo ye kuu kendoo ke, niŋ i be a fo la, a fo a ke ɲaamiŋ to, waranto a saata ɲaamiŋ to. Bari i ka doo faŋo je, moo ka kuu kendoo doo faŋo ke, itelu ka naa saata, i ka saata ɲaa doo ki jee, waranto i si a futandi futa dulaa to, wo faŋo niŋ wo kuwo ɲiŋ maŋ futa ɲaamiŋ to, wo maŋ beteyaa. Moo niŋ i be hani a la kuma kendoo niŋ i be a fo la, a fo muŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a moyi, a be diyaa la a ye, niŋ a ye a moyi, a si a loŋ ko tooɲaa n na ɲiŋ ne fo, kaari maŋ a kafu, a maŋ a tila. Bari waatoo doo i ka moo je, hani moo doolu ye kuu kendoo ke, niŋ doolu be a fo la, i ka a ti jee le, i ye a kafu, a maŋ a fo ɲaamiŋ, a maŋ a ke ɲaamiŋ to, waranto kuu kendoo ɲiŋ faŋo maŋ futa daameŋ to, a ye futa jee, wo doolu faŋo maŋ beteyaa, ali naa wolu bula. Niŋ moo ye kuu kendoo ke, fine, i si a fo noo, bari a ke ɲaamiŋ to, a fo wo ɲaama. Niŋ i ye moo la kuu jawoo loŋ, niŋ i be a la kuu kendoo fo kaŋ, i deyi. Wandi diŋo muŋ futuuta, hani a tara ite niŋ wo kafuta le, hani a tara ite le niŋ a kee la luwo luŋ, niŋ i ye a moyi a futuuta, i ko ko i ye kaari tara le, ite ye i deyi, kana loo moolu ɲaa la waranto moolu kono. I ka a fo, haa, nte la sunkutoo loŋ ɲiŋ ti, nte niŋ ɲiŋ ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, wo doolu maŋ nice, ali naa wolu bula, wolu maŋ nafaa soto. Because nte maŋ a loŋ saayiŋ moolu ka lafi ka ɲoo la kuma kuumaa muŋ ne la, ka ɲoo la tiɲaa kumoo moyi. Waranto ka kuma fo moo ma muŋ ye a loŋ ko a be disgrace soto la, a be malu la society kono, a be malu la kafoo kono. Wo doolu maŋ nafaa soto, ali naa wolu bula. Na ɲoo kanu. Kuwo muŋ ye a loŋ i te a fo la moo ɲaa la, kana a fo a kooma. Tooɲaa, hadamadiŋyaa bee niŋ naasoo loŋ, waatoo doo n ka kuwo doolu fo. Wolu te baayi la, bari moo kana i la baluwo bee ke wo ti. Moo kana i la baluwo bee ke wo ti. So, ali na n na sister respect. N na sister fanaŋ le brother respect. Na ɲoo kanu tooɲaa kaŋ. Please. Because n ŋa a moyi le ɲiŋ kuwo, a keta le, so wo le ye a tinna n be a fo kaŋ moo kana ɲoŋ ke kotenke. Because boo doolu bi jee wolu daa maŋ caaboo soto. Kuwo kunduŋ de niŋ i teema de ka a loŋ ko niŋ i siita moolu kono i be a bee saata la le. Hani Allahu taala mansoo muŋ ye moolu daa, Ala faŋo be kulloo le kono. Jumaa le ye a loŋ Ala fo a be santo le, fo a be duuma le, fo a be daameŋ to, moo maŋ a loŋ, Allahu alamu. Komi moolu ka a je rek, komi niŋ moo be sali la rek, niŋ moolu salita rek, i si a je i ye i buloo laa Ala maakoyi. Moolu la belief komi Ala be santo le. Wo le hadamadiŋolu la beliefoo ti jamaa. But moo maŋ a loŋ Ala be daameŋ to, Ala faŋo be kulloolu kono. Muŋ na nte dammaa nte ɲoo sutura, n na kuwolu nte i ke kulloolu kono? So ali n na musoolu buuɲaa, musoo mu buuɲaa taa le ti, hani diinoo to musoo mu buuɲaa taa le ti. So kuwo doolu bi jee n ka kari wolu ke, wolu maŋ nafaa soto. Niŋ i ye a je ɲiŋ n naata n fintita puru ka ɲiŋ kuwo diyaamu, because a maneeta le, it's very ugly. Please. N be moo bee daa la, n na ɲiŋ kuu siifaalu n na wolu bula, niŋ muŋ tambita i niŋ sunkutoo teema. Sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa tambita i niŋ moo wo moo teema. Niŋ a taata a futuuta, muŋ dunta i niŋ a teema, i daa muta, niŋ i be a fo kaŋ i ye a tara le, ite ye i daa muta, kana feŋ fo wo to. Nafaa te wo la. Because a maŋ daa, sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa faŋo maŋ daa, n ka a ke le. Sako kuu ye naa duŋ ite niŋ moo teemoo to. Niŋ wo taata a keeyaa, a be a keeyaa, ite ka naa loo moolu ye ka a fo, haa, nte ye ɲiŋ dii, n naa ye ɲiŋ ne ke, n naa ye ɲiŋ ne ke. Niŋ a kee taata a moyi, waranta a la moo taata a moyi. I taata a maarii la futuwo bee, i be muŋ ne fo la? I ye a loŋ wo masiiboo le. So, n be moo bee kontoŋ ne too niŋ kontoŋ na, ali niŋ ali baadimmaalu Hamza Bayo from Gambia. Ɲaamina soto koy, ali si a try, ali ye subscribe. More videos are coming, ali ye comment, ali ye a like fanaŋ. Ali abaraka baake. One love Gambia. Respect.